Croeso nôl I Aberystwyth awn ni nawr at Owain Gwynedd sydd yng nghwmni Mudiad Meithrin yn ei seremoni wobrwyo a ffarti pen-blwydd hefyd. Ia, noswaith dda I chi a chroeso cynnes I Westy'r Marine yn Aberystwyth ar gyfer noson fawreddog y Mudiad Meithrin. Dath ei pen-blwydd mawr 45 mlwydd oed ac datblygu cenedlaethau nesa siaradwyr Cymraeg yma yng Nghymru wrth gwrs. A digon ffodus, dwi'n cael cwmni Gwenllian y prifweithredwr. Erbyn hyn, 22 o filoedd o blant yn ymweld ar y Mudiad Meithrin yn wythnosol. Nôl yn y cychwyn cyntaf, chdi'n dychmygu, ella oedd hyn yn bosib? Mae'n anodd credu yn dydi a pwy fydda wedi meddwl y 1971 y bydda yna gymaint o blant yn derbyn gofal drwy gyfrwng y Gymraeg ac yna'n symud ymlaen I dderbyn I addysg yn Gymraeg. Mae mor bwysig I ni gydnabod a diolch am yr hyn sydd wedi bod, ond edrych ymlaen hefyd sy'n bwysig, darbwyllo mwy o rieni I wneud y dewis gofal ag addysg cyfrwng Cymraeg i'w plant. Mae Mudiad Meithrin yn holl bwysig i'r nod hwnnw. Reit, gen I fwy o sgwrs yn y man ac hefyd gen I sgwrs efo rai enillwyr hen yma. Ond yn gyntaf, gen I bach o hanes y mudiad, a sef ar mudiad I datblygu ym Mhontypool. Felly pan sefydlwyd y mudiad yn 1971, rhoi rhyw drefn ar lawer iawn o gylchoedd oedd yn bod yn barod a rhoi strwythur sirol, rhanbarthol a chenedlaethol i'r mudiad oedd yn nod. A maen nhw wedi mabwysiadu polisi dwi'n meddwl sy'n holl bwysig yn y 70au, sef bod yr mudiad yn agored I bawb, achos cyn hynny o'n nhw'n tueddu I feddwl bod rhaid I gael tad neu fam oedd yn siarad Cymraeg, a hefyd bod rhaid trochi'r plant yn yr iaith. A mae'r ddau bolisi yna wedi bod yn allweddol, dwi'n meddwl, I hanes y mudiad. 37 mlynedd wedi mynd ymlaen a lot o bobl yn meddwl bod ni eitha gwallgo Chreu Meithrin am Mhontypool, so oedd yn hollol ddi-Gymraeg mewn ffordd. A wnaethon ni ddod o hyd i'r neuadd yma. Ni'n cael lot o hwyl gyda'r plant. Gweld nhw rhan fwyaf yn dod o gartrefi hollol ddi-Gymraeg ac yn dechrau dysgu a canu trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn mynd ymlaen I gael addysg. Ond mae gweld y neuadd yma nawr fel hyn, mae'n wych I weld beth maen nhw wedi wneud. Wel, mewn ardal fel Pontypool, dim llawer o lefydd, dim llawer o gyfleoedd I ni gael addysg Cymraeg, felly mae cylch fel hyn mor bwysig dechrau addysg Cymraeg yw iddyn nhw i'r plant I gyd yn fe. A ges i'n addysg yn Cymraeg, a wisio'r un peth ddim mhlant I fyd. Ac mor hapus I ddod fyd. A chi'n gweld nhw'n cynyddu mor gyflym fyd. Mae'r iaith, maen nhw'n bwydo'r iaith trwy amser, a chi'n gallu gweld maen nhw'n dechrau gymryd ymlaen, a dyn ni'n siarad yr adre nawr fyd sy'n mor lyflu. Fi wedi dod yma yn y ddechrau, blynyddoedd maith yn ôl nawr, ac mae fy 3 plant wedi dod yma hefyd. Mae Tiana yma nawr. Fi'n meddwl bod e'n hollol arbennig I cael ei iaith Gymraeg. Dyna I fi ydy pwysigrwydd y mudiad. Mae wedi rhoi cyfle I blant I chwarae wrth gwrs a dysgu trwy chwarae, ond I arwain y plant yna i'r ysgolion Cymraeg, fel bod nhw'n cael cyfle wedyn I ddatblygu yn ddwyieithog hollol. Mae'n benderfyniad anodd I rieni sydd ddim yn siarad Cymraeg I benderfynu anfon I plant trwy addysg Gymraeg. A'n rôl ni yma ydy rhoi y cefnogaeth yna iddyn nhw. Mae'n staff I gyd yn gyn rieni hunain. Wedyn maen nhw'n gallu dweud wrth rieni presennol, mae'n werth I chi wneud mae dwyieithrwydd yn bwysig a fe gewch chi'r gefnogaeth yn yr ysgolion. Dwi'n meddwl bys ni wedi gallu wneud y gwaith, ond I bai bod ni yn rhan o mudiad ehangach. Mae'r gefnogaeth da ni'n cael ganddyn nhw yn wych. Ia, pen-blwydd hapus i'r mudiad a mae'r seremoni wedi dod I ben a fel swn I fanna Helen o Bontypool a rhan o'n eitem ni a llongfyrchiadau, be'n union mae'r cylch wedi ennill? Da ni wedi ennill y wobr gyntaf am weithio mewn partneriaethau gyda'r gymuned ac yn amlwg I fi y partneriaeth bwysicad yw'r partneriaeth efo'r plant a'r staff yn y cylch I hun. Dwi'n gwybod mae'r wobr yna di'r bwysicad I chi heno, a mae rhai sôn ydych chi wedi cael bach o surprise unigol hefyd heddiw.
Do, dwi wedi hefyd i ennill wobr hefo grŵp o bobl eraill am fod wedi bod yn gweithio yn y cylch meithrin ers dros 20 mlynedd. So dwi'n ddiolchgar iawn am hynny, ond mae'n neud fi teimlo'n hen. Ond llongyfarchiadau, mae'n wobr anhygoel a siŵr mae pob adra eisiau diolch chi am eich gwaith dros yr 20 mlynedd hefyd. A na i neidio draw at Teleri sydd wedi ennill un o'r prif wobrwya rhan y cylch. Sbon ni be'n union ydych chi'n ennill? Wel, dim fi'n bersonol yn amlwg i cylch meithrin Talgarreg am y darpariaethau gorau, sef y cylch meithrin gorau yng Nghymru yn ôl y sôn, sy'n hynod i ni gan bod ni'n gylch meithrin bach yn y cefen gwlad, ond yn amlwg mae'r clod a'r heiddiant i'r staff ac i'r gymdeithas oll am y cefnogaeth a'r yn amlwg y darpariaeth gwych o ran y staff. So, diolch yn fawr iawn i Mudiad Meithrin. Lot o diolch i fynd i Gwen Llian hefyd. Be mae noson fel hyn yn olygu chi cael cinio mwyn gallu dathlu? Mae mor bwysig diolch, mae mor bwysig cydnabod gwaith ar lawr gwlad sydd yn digwydd gan y gwirfoddolwyr a staff yn y Cylchoedd Meithrin a'r Cylchoedd Tu a Fi. Felly mae'n bwysig iawn yn y 45 mlynedd o Mudiad Meithrin yn bod ni'n diolch yn cofio y sawl sydd wedi gwneud cyfraniad mawr ar hyd y blynyddoedd a gobeithio yn gallu cynllunio ar gyfer y 45 mlynedd nesaf sydd i ddod. Sef 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg gobeithio? Yn union, a heb Mudiad Meithrin fydd hynny ddim yn bosib. Merched, diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi heno yma, llongyfarchiadau chi gyd am yr holl lwyddiant hefyd. Diolch. Diolch i ti Owain. Ie, llongyfarchiadau, pan bydd hapus. Pen bydd hapus iawn.